Tere hommikust kõikidele, kellele mina saan otsa vaadata ja kõikidele nendele, kes vaatavad mulle siis interneti vahendusel otsa. Teen ettekande RITA programmist. Sellel on kaks põhjust. Esiteks on selle programmi peamine eesmärk muuta riik targaks tellijaks, ehk siis vastata täpselt sellele küsimusele, millele me oleme täna siia kogunenud, et vastata. Ja teiseks, mis ei ole samuti vähem olulisem, et selle programmi raamest saime me ka vahendeid, et sellist toredat konverentsi üldse korraldada. Sellist ametlikku juttu prooviksin vähem rääkida ja prooviks rohkem keskenduda sellele, mis siis tegelikult me selle programmi raames kogenud ja õppinud oleme. Aga paar sõna siiski ka RITA programmist endast. Algas ta 2015. aasta lõpus, ära lõppema peaks ta 2023. aasta augustis. Eelarve tal kuigi suur ei ole, umbes 32 miljonit ja sellest siis 3/4 tuleb regionaalarengu fondist ehk siis Euroopa Liidust ja ülejäänud paneb siis Eesti riik. Selle RITA slogan, kuigi seda ametlikult ei ole paika pandud, võiks olla see, et riik saagu targaks tellijaks. RITA teeb seda läbi erinevate tegevuste, millest olulisemad selles kontekstis olema teinud siin tekstis paksuks, ehk need on erinevate mehhanismidega rahastatavad uuringud, mida tehakse riigi jaoks, ja teadusnõunike ja arendusnõunike ametikohtade toetamine. Siin ma nüüd taustaks olen kasutanud teadusnõunike kokkusaamiste pilte, et näidata, et teadusnõunikud on ikkagi päris inimesed, mitte mingid sellised ebamäärased ametikohad, mis nagu kuskil eksisteeriksid, aga midagi neist nagu eriti ei tea. Ja see pilt on tehtud meie Brüsselis stažeerimisest. Mis me oleme RITA raames teinud selleks, et riik targaks tellijaks saaks, on rahastatud palju uuringuid. Neist 20 on sellised suured riigile strateegiliselt olulised uuringud ja üle 20, ligi 120 uuringut, mis on nüüd tehtud ministeeriumite kaasfinantseerimisel. Need on sellised uuringud, mida ministeeriumitel on oma igapäevatööks koheselt vaja. Lisaks on RITA raames tekitatud 14 teadusnõuniku ametikohta kokku 10 ministeeriumis, nüüd hiljuti ka Riigikantseleis, ja 15 arendusnõuniku ametikohta erialaliitudes. RITA keskmes, nagu siin on ka välja tulnud ja varem juba mainitud, RITA keskmes on teadusnõunikud. Teadusnõunikuks saamise kriteeriumid on päris kõrged. Eesti riigis ei ole kuigi palju ametikohti välja arvatud teadusasutustes, kus eeltingimuseks on kas doktorikraad või siis vähemalt 4 aastat teadustöö kogemust. Ja mis need teadusnõunikud teevad? Nende esmane ülesanne on tagada infovahetus ETAG-i, HTM-i ministeeriumite vahel, lisaks muidugi ka teadlaskonna vahel. Ja lisaks, kui nad vähegi jõuavad, võiksid nad tegeleda ka rahvusvahelise koostööga, TEA koostööga. See tõsi on natukene ala ekspluateeritud, aga me juba mõtleme, kuidas ka seda tulevikus paremini rakendada. Siin on üks pilt meie viimasest füüsilisest kokkusaamisest. Meil on iga aasta lõpus on kokkusaamine teadusnõunike ja arendusnõunikega. Nüüd pandeemia ajal kahjuks ei ole saanud neid korraldada. Ja mis need teadusnõunikud siis teevad? Nemad pakuvad välja oma ministeeriumite nimel oma ministeeriumite strateegilised huvid. Siis me koordineerime need huvid ja tellime sellised suured, need on siin nii-öelda RITA 1 uuringud, millest täna mitmeid ka siin tutvustatakse. Ja tagavad selle, et sealt uuringutest saadud tulemused ministeeriumis ka igapäevaselt töösse läheksid. Lisaks teadusnõunikud moodustavad paneeli
kus me saame regulaarselt kokku, kas virtuaalis või päriselt, ja arutame ministeeriumite poolt välja käidud uuringu vajadusi. See on selles suhtes oluline, et see otsuse tegemine kui selline, millised uuringud saavad raha, millised mitte, on muidugi ka oluline, aga see protsess on oluline. See, et ministeeriumid on ühe laua taga, nad kuulevad, mida teised tahavad teha, mis on teiste ministeeriumite probleemid, mured, millisele küsimustele nad tahavad vastata, ja selle teadusnõunike paneeli kaudu toimub tohutu oluline infovahetus. See on siis see nii-öelda teadmussiire ministeeriumite vaheline, kus siis vahetatakse nii kontakte, parimaid tulemusi, näiteks metodoloogiat, soovitatakse, meie tegime nii, me kukkusime läbi, ärge teie nii tehke, meie tegime nii, väga hästi tuli välja, tehke teie ka nii. Et see on selles suhtes väga oluline platvorm. Nagu siin on ka mitmes ettekandest läbi käinud, siis infovahetus ja koostöö ongi keskse tähtsusega. Ja formaalsed, informaalsed ühistegevused, igasugused koolitused, seminarid, sotsiaalne võrgustumine, kogemuste, kontaktide jagamine on meie hea toimimise aluseks. Nii et esimene eesmärk ja esimene vahend ongi siis see koostöö ühiste eesmärkide seadmine. Hea kogemus on meil RITA 1 raames, kus meil on toimunud 3 projektide taotlemise vooru, 3 konkursside vooru, kus siis läbi aastate me oleme näinud progressi. Et kui alguses esimese vooru ajal tavaliselt 2 ministeeriumit suutsid istuda ühe laua taga, 2-3 ministeeriumit, ja kokku panna oma ühised huvid ja teha selline ühine lähteülesanne, siis aja jooksul on see oluliselt paranenud, see koostöövõime ja soov ja oskus ühiseid eesmärke seada. Eriti nüüd selle nii-öelda COVID-i vooru ajal, mis oli siis selline kriisivoor, erakorraline voor, kus meil anti lisaraha ja sugugi mitte raske ei olnud laua taha kokku saada 5, 6, 7 ministeeriumit, kes üldse ei hakanud nagu jagelema, et see on nüüd minu marjamaa, mina tahaks seda teemat rahastada just nimelt selle aspekti alt, vaid väga lihtne oli riigi seisukohast välja mõelda, mida on vaja teha. Ja praegu me näeme, et need mitme ministeeriumi ülesed projektid töötavad päris hästi. Ja nendes projektides on oluline ka see, et need ministeeriumid, kes on need ideed välja käinud, oma vajadused välja käinud, nad osalevad regulaarselt nende projektide juhtkomisjonide töös. Ja selle kaudu toimub siis selline pidev infovahetus nii teadlastega, ehk siis nendega, kes seda uuringut täidavad, kui siis ka tellijatega, kes siis jooksvalt saavad öelda, kas see uuring läheb selles suunas, kuhu on vaja, ja nad saavad jooksvalt neid tulemusi, mida oma igapäevatöös kasutada. Sugugi mitte vähe ei ole inimlik aspekt. Teadusnõunikud on inimesed, ka neile meeldib veini juua, kokku saada, rääkida, kurta, rõõmustada. Ja nüüd koroona ajal on see natuke nagu soiku jäänud, aga loodame, et olukord siiski stabiliseerub ja me saame taas hakata kokku saama. Sest selline sotsiaalne võrgustumine, kas või õhtul koos veini joomine, on tekitanud teadusnõunikest ja ka arendusnõunikest sellise mõnusa, hästi toimiva seltskonna, kus ei ole ainult sellised ametialased sidemed, aga vaid ka sellised inimlikud. Ja ma olen näinud, et see koostöö toimib palju paremini, kui need inimesed on saanud koos aega veeta ka inimlikul tasandil. ETAG korraldab palju erinevaid ühisüritusi, koolitusi. Kuna teadusnõunikud on väga olulised inimesed, nende kaadrivoolavus on suur, neid ostetakse kogu aeg üle, siis ETAG korraldab neile ka palju igasuguseid koolitusreise, ka välispartnerite juurde.
mis on väga inspireerivad ja ka plaanis on meil rohkem edendada koostööd selle sama siin juba varem mainitud GRC-ga. Ka arendusnõunikud on väga olulised, siis nemad on erialaliitude juures ja me teeme koostööd teadusnõunike ja arendusnõunike vahel, nii et vastastikku siis nii ettevõtlusliidud teavad ka, mida riik teeb, plaanib ja soovib ja samas teavad siis ministeeriumid, mida ettevõtlussektoris tehakse. Kui vaadata nüüd tulevikku, siis teadusnõunikel peaks olema suurem nähtavus, neil võiks olla suurem roll, neil võiks olla ligipääs otse kuningale, ehk siis kes siis iganes selles ministeeriumis see kuningas on, asekantsler, kantsler või minister. Praegu asetsevad teadusnõunikud väga erinevatel kohtadel ministeeriumis, aga mida lähemal nad on otsuste tegemisele, seda suurem mõju on neil ka teie tegevuste suunamisele. Selle pilli peal on Ateena, kes teadupoolest on tarkuse ja õigluse jumalanna, üksiti oli ta ka pisut sõjakas, aga see praeguses kontekstis ei ole nii oluline. Oluline on see, et nagu meil siin on ka mitmest ettekandest juba läbi käinud, et meil peab olema hästi toimiv, ühtne, läbi räägitud teie prioriteetide seadmise rahastamise süsteem. Prioriteedid peaksid olema paika pandud riigi tasandil, mitte killustatult, ja ka rahastusskeemid peaksid olema selged nii tellijatele kui täitjatele. Ja siin meil kindlasti on veel palju koostööd teha ja arenguruumi on. Ja seda, kuidas seda teha, saame täna kindlasti ka arutada. Tänan, minu poolt kõik. Aitäh, Liina, aga enne kui lavat maha saab ka mõned küsimused. Et ma küsiks, et mis on olnud kõige suurem takistus teadusnõunike ja arendusnõunike töös ja kuidas seda veel tõhustada? Ma hakkaks tagantpoolt, et arendusnõunike töös on olnud suurim takistus see, et leida häid inimesi. Et ka arendusnõunikud, neil ei ole küll tingimuseks doktorikraad, aga kogemus valdkonnas töötamisega peab neil olema ja neid häid inimesi on olnud raske leida ja kuna ettevõtluses ei ole see tee ja koostööd nii palju tehtud, siis see inerts, et üldse selgeks teha, mida me neilt ootame, on olnud pikk. Aga nüüd mul on tunne, et see on käima läinud ja kõik need erialaliidud, kes on soovinud, on saanud endale head inimesed ja see süsteem toimib. Teadusnõunike suhtes on, ma arvan, et üks suurimaid takistusi ongi olnud see, mis ma viimasel üleilmsel slaidil näitasin, et nad ei ole väga nähtavad. Neil ei ole nii suurt sõnaõigust, kui võiks olla, kui nad asuvad ministeeriumis mingi sisuosakonna tavalise nõuniku positsioonil, neist ülevalpool on osakonna juhataja, siis asekantsler, kantsler, seal vahel võib olla veel mingid nõunikud või vahendajad, et siis nende see sõnum läheb kaotsi. Ja kui see teadusnõunike süsteem loodi, siis me lootsime, et need positsioonid tekitatakse kuhugi juhtkonna otse alluvusse, nii see kõikidel juhtudel ei ole läinud, aga me näeme, et nendes ministeeriumites, kus teadusnõunikul on parem ligipääs sinna juhtkonnale. Seal ka need otsused on siis rohkem tead soodustavad, aga see on muidugi väga persoonist sõltuv, et mõni väga veenev teadusnõunik muidugi suudab ennast kuuldavaks ja nähtavaks teha ka seal allpool asuval tasemel. Kas teadusnõunikud ei peaks olema ka rohkem sellised nii-öelda praktiseerivad teadlased, keda võib-olla ka nagu ministeerium suunatult, võib-olla mitte nagu värbaks, aga niimoodi osakoormusega endale nagu nõu hakkaks, paluks nagu andma, et kas see läbi sellega see nähtavus ja see mõju siis võiks ka tõusta? Paljud teadusnõunikud ongi teadlased, kas endised tegevteadlased või nad on ka osakoormusega annavad loenguid või on mingites projektides kaasatud,
aga mitte kõik muidugi. Ja muuseas paljud teadusnõunikud on ka tagasi läinud teadusesse, nagu me teame. Aga lihtsalt see teadusnõuniku koht nõuab nii tohutult palju tööd, et tegelikult on üliinimesi, kes jõuavad seda teha. Aga kui sul on juba pere ka ja kui sa ikkagi aeg-ajalt tahaksid käia teatris või ennast korduvalt välja magada, siis tegelikult lihtsalt inimlikult ei jõua. Et see teadusnõuniku töökoht on väga palju nõudev. Et see ongi tegelikult see valdkondade vaheline siire, millest asekantsler siin rääkis, et kuidas see riigisektorist omandatud teadmine siis ka viia siis teadusarengu tegevuse juurde tagasi. Viimase küsimusena küsiks, et kas ja kuidas saaks RITA 1 uuringute tulemusi ka majanduses rakendada, ehk kas nendest võiksid ka ettevõtted midagi teadusarengus mahukat arendada? Jaa, RITA 1 uuringud lõpevad prototüübi väljatöötamisega ja me oleme juba näinud, et see prototüüp võetakse ja siis teistes rahastusinstrumentides arendatakse edasi. Et see oleks see ideaalne, et kõigepealt kuskil rahastatakse neid alusuuringuid, mida me RITA raames ei rahasta. RITA rahastab siis neid rakendusuuringuid kuni prototüübini ja siis edasi tulevad juba teised meetmed, nutika spetsialiseerumise või RESTA või siis MKM-i mingid meetmed, näiteks EAS-i alt, kus siis selle sama teema, selle sama ideega minnakse edasi. Jah, aitäh sulle, Liina. Täname ettekandjat.